Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi akhinal fadil, mukarram, gurutta selaku pembina majelis zikir beserta seluruh. Yang kami muliakan, kami ta'zimi akhinal fadil, sahabat kami Ustaz Rusmin selaku mursyid tarekat Haqqani Kabupaten Sidenreng Rappang. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Bapak Ustaz Sirajuddin selaku Imam Masjid Pancasila Polewali. Yang kami muliakan dan kita hormati bersama Bapak Kapolsek. Iya, Masya Allah. Alhamdulillah, terima kasih banyak, Pak, sudah bersama kami, membersamai sahabat-sahabat dari Bangkit dari Masjid. Masya Allah. Terkhusus sahabat ketua, apa namanya ini? Iya, pejuang yang luar biasa. Alhamdulillah. Sebenarnya tadi saya agak lain mendengar pengaji kampung. Mestinya diganti dengan mujahid Al-Quran. Iya, jangan pakai istilah pengaji dari kampung, tapi ganti nama mujahid Al-Quran. Kalau mujahid Al-Quran adalah pejuang-pejuang yang tidak menunggu bayaran, tapi tetap mengamalkan dan menyiarkan mutiara-mutiara Al-Quran. Jadi pakai, kalau bisa jangan pakai istilah pengaji kampung, tapi pakai mujahid Al-Quran. Insya Allah. Iya. Jadi itu yang seluruh hadirin wal hadirat, terkhusus Bapak Imam. Terima kasih Bapak Imam sudah bersama kita pada pagi menjelang siang. Ini acara pengajian aja ya? Bukan Isra Mi'raj ya? Bukan, ya, pengajian aja, iya. Pertama, kalau kita menelusuri pahala-pahala yang disebutkan di dalam Al-Quran maupun hadis, iyarega narekko ibukkai penjelasanna dua tellu tau panritata dari hadis-hadis Nabi, dari semua ibadah yang diperintahkan, maka memang orang yang mengajarkan Al-Quran itu memiliki posisi yang sangat tinggi. Iya. Magai, nasaba mancaji amal jariah. Bukan hanya karena dia mengajarkan Al-Quran kepada satu orang, tapi nasaba nanti itu akan menjadi mata rantai Al-Quran yang tidak terputus. Jadi aja idi guru pangajie makkeda, "Iyamiro appalang ulolongeng pole okko murid-muridku," tidak. Justru nanti murid-murid kita itu ketika dia menjadi guru Al-Quran, jadi semua sininna iyaro murid-muridna, kita akan dapatkan kucuran pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, makkeda engka tau matu ko esso ri monri, ada orang kelak nanti di hari kemudian, itu kaget, tasseleng mitai amala'na, nasaba nenang kada jamai tapi engka pole. Itulah sebenarnya pahala yang didapatkan dari mengajarkan Al-Quran. Jadi bukan main, ko idi muridta misalnya kayak tadi sudah 40 tahun mengajar, minimal itu muridnya 300, 400-an. Nanti ero muridna mappunnai si murid. Ada lagi anak-anak yang diajar. Nanti yang sudah mengajar itu ada lagi muridnya, sampai ke belakang muridnya. Itu luar biasa. Jangankan dia jadi murid, menjadi guru, namo de nancaji guru pangaji, Tapi ketika dia sudah membaca Al-Quran, kita sudah mendapatkan pahala. Maka gerakan ini sungguh sangat luar biasa. Ini adalah gerakan yang sangat mulia, butuh perjuangan. Makanya saya akhir-akhir ini sering mengangkat tema, mestinya kita cerdas beramal. Mestinna maccaki makkasiwiang. Aja na sembarang beribadah. Nasaba umuru'e de namalampe, isappa iyaro kega aga-aga ijama, namo cicemmi ijama, de nanappettu appalanna bertambah. Jadi aja na iyaro amala isappa, amala da ifokuskan, makkeda kega amala ipigau, tapi iyaro amala ipigau ciceng ijama, engka appalanna, nanti tidak akan bertambah pahalanya kecuali dikerjakan kembali. Makanya mungkin banyak potongan ceramah itu yang diangkat orang, makkedaka orang yang berbolak-balik pergi umrah, mestinya dia berhenti itu. Iya. Iyaro tau mallau lisue lao umrah, ndak usah. Iya. Karena orang yang berbolak-balik pergi umrah itu ndak cerdas beribadah kalau saya. De namacca makkasiwiang. Toh? Magai. Umrah kan sekali dikerjakan, pahalanya didapat. Tapi kalau tidak dikerjakan, tidak mungkin bertambah. Karena dia bukan amal jariah. Saya tidak melarang pergi umrah, tapi jangan berbolak-balik sampai tiga empat kali dalam satu tahun. Mestinna tapakeni bantui tauwe. Banyak masjid, banyak pondok pesantren, banyak saudara-saudara kita. Aja na tau laingnge, silessurenna naiya tu tau lao mallalisu lao umrah, kadang ada yang tidak mampu. Dengan uang 30-40 juta habis sekali berangkat. Tapi ketika nalengngi modala silessurenna napake mammodala, mungkin anak-anaknya bisa dia sekolahkan. Itu ibadah sosial. Sisala, Pak. Magi Nabitta na makaladde gampangi lolongeng pahala umrah. Salat sunnah duha dua rakaat kata Nabi, dena to melo selei appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Begitu murah itu, Pak. Iya. Bahkan sholat sunat empat rakaat sebelum asar, sesudah azan asar. Sempajang sunat rawatibna asarae patanrakang, makkeda Nabitta itu sama dengan umrah satu kali. Bahkan sholat sunat syuruk itu sama dengan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Iya. Jadi saya tidak melarang orang umrah ya. Yang punya travel jangan marah. Saya tidak melarang, tapi mestinya dia cerdas beribadah. Apa iya kalau umrah kita kerjakan sekali, itu pahalanya misalnya mengatakan 1000, maka tidak mungkin bertambah pahalanya kecuali umrah kembali. Tapi narekko tapake untuk massidekka, bikin amal jariah, wakafkan Al-Quran kepada guru-guru mengaji, itu setiap dibaca kita dapat pahala dari setiap hurufnya. Siaga anak-anak bacai, maccai matu mangaji gara-gara iyaro Korangnge yabberengngero, maka murid-muridnya juga kita akan dapatkan bagian pahala dari situ. Iyanaro naseng Nabitta, engka tau tasseleng mitai amala'na nasaba de nengka najamai, tapi makaega polena, karena dia pernah menanamkan amal jariah semasa hidupnya. Tania pangumrah bawang, namu iyaro makkunraie maka ega ulawenna. Gangka sikku buroncona tapi taddo sebbu mi sumbanganna. Iya. Mangumpul-ngumpul emas. Aja na, Bu, ndak usah terlalu. Perhiasannya wanita itu tidak nampak. Gelang, potto, makkelicubbu. Rante, makkelicubbu. Anting-anting, makkelicubbu. Perhiasan wanita itu untuk dirinya, karena itu sembunyi. Tapi iya makkokkoe isaliweng manengngi. Potto isaliweng, rante isaliweng. Anting-antingna meni dena isaliweng, tapi ditempel dari samping ke sini. Iya, makanya upasengngi, silahkan beli emas, tapi untuk perhiasan, tapi jangan berlebihan. Magai, iya ko mateki, bene monri mi tu malai. Masa gi dena bene lakkaitta? Iya, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Dan seandainya, ini kalimat yang kita pegang, bikennengnge tissengngi, nennia bikennengnge tapahangngi, maga sija'na nallupaiki tauwe ko to mate, maka degaga bicara tau lino tajampaki. Seandainya. Tacoba gere nawa-nawaiwi. Kene tissengngi maga sija'na nallupaiki te ko to mate. Na degaga bicara lino, tau lino tajampangi. Agi-agi mena pau ite tania urusatta. Kenapa? Kita akan cepat dilupakan. Mate ki essoe, mungkin ada yang menangis, tapi besok akan berhenti. 3 hari sudah selesai. Yurusu alewe siuru ko laleng kuburu sibawa malaeka'e. Genna moga amala ipake. Kegani dosa-dosa. Engkai waramparang isalai degaga ibawa. Wija-wija irennuang sapuri palekki tu. Ko wija-wija irennuang buta ciwaliki. Tau laingnge irennuang desi sagaga. Idi nabawa mappahangi agama makkokkoe meka tanaiki, akkasiagai massiara kuburu, lao siaraiki buru'na tomatoatta dalam 1 tahun. Palingang akkaduami. Manessai idi pahangi agama, apalagi narekko to mate na wija-wija rennuang, pajaiwi. Iya ana'e, Pak, Bu, tuoki lagi nallupaiki, laikiri lao Juppandang makkulia, iyami natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappammago, madisi-disi moki ga tu, magani purani ga manre. Tidak pernah dia tanyakan, padahal tuoki iye. Apalagi ko to mate. Iyana tennia idi nawa-nawai aleta manrasaki. Mega tu tau maccami massappa dalle, tapi de namacca tuo. Napasilappo dalle'na ko lino. Iya, saba iya tu lino, masratul akhirah, addara-darakenna akhira. Iya ko to maddara, aja nokko dara itaro polenna isa dara, ibawai rewe lao bola. Kenri bolata, de nokko ro bola tonroiye, bawa ke akhirat. Aja nokko lino tataro. Iya nengka tau waramparanna nasappa okko maneng mi lino nataro, matei matu degaga tawana. Maka iya tu pada ko paddara, taneng-tanenna nataro ko naduppai, okko mi dara'na nataro, de nengka naparewe'i lao bolana. Lettu'pi bolana nappa takkajenna, kegani barakkue, untung narekko engka wija-wijatta mingngerangi. Penting itu, Pak, Bu. Iyana deni paringerangiki, takkalupaki. Berpoya-poya di dunia dengan melihat semua model emas engka manenni. Pak, wite keadaannya makkokkoe, Pak. Makkunrai mabbulawang namo rante nengka to sitengnga kilo. Itu tomana pada toko ulawangnge berjalan. Tapi de to ko Sidrap kapang. Atau Sidrap punggawana. Iya. Penting upakaingaki, Pak, Bu. De tu gaga, iyana tennia idi maccangngi aleta manrasaki. Kadangkala tana yelli, galu yelli, dara yelli, ulawa yelli, kendaraan, bola ipakanjaki. Nallagai wija-wijai monri di matu icalla. Engkaga yappunnai? Tidak ada. Makanya orang tua kita dulu itu selalu ada istilah wawa to mate. Iyaro yasengnge wawa to mate, wakkape'na tau mate e de nabbagiang okko wijanna. Cuma halusu'mi batena mabbicara, mate kammaka baja sangadie na degaga mongkosokanga iya bannaro mupalao. Bettuangenna yasengnge wawa to mate itu wakafnya orang tua. Cuma megami anak-anak salah paham. Nasa iya ko mate tau matoa ne mongkosoki iya mala iyaro. Anak-anak kunru to iya tu. Itu wakaf. Ini penting, Pak, Bu. Maka gerakan ini luar biasa. Saya sangat mengapresiasi. Mudah-mudahan selalu diberikan kemudahan. Iya. Jadi, aja tapappettui, iyatu tantanganna, makkeda Gurutta Kali Sidenreng, iyatu ko deceng ijama, maega tu tantanganna. Iya ko engka gaga mujama na dega tantanganna, salai bawanni. Sebab di situ engkau akan diangkat derajatmu. Iya. Jadi pasti itu. Namuji tu de gaga, makanya Luqmanul Hakim itu tu napodang anakna makkeda mego mite, na eko engka gaga jama tu de tu gato de napasalai. Aga kanja'na, sengka runta he, ento lo renreng. Narenreng iya runta e, makkeda pada kada pole Wajo, narenreng iya runta e sibana'na. Makkedai tau koro tau Wajoe, tau pabodo-bodona, maneng kale renreng tenna laisia. Mata nayenreki, namakaro gala. Makkedai to menre pena. Pa nasengngi bodo ko de to menre, pa to mallaleng. Nadapi i Sidrap, makkeda to Sidrap, "Ya Allah, tau pagalemmuna nyawana, de manenna mite iyaro untaero makaro kasi tana e." Idi nyarang maneng kana kadduai, de managassi nyawana kolo-kolo e. Salai. Podangngi anakna kada matana ladde nakko to menre, iko nape'no na iya yase. Anakna narenrengi, nadapi pare-pare, makanya tau pare-pare, Allah tau matoa palemmuna nyawana napallalang anakna nappalena yase, makanya nyawana tudang. Iya. Podangngi anakna, "Sale tu pe'na, de to menre, sale menre duaki, sale iko malala, sale taruni pe iya si malala na iko yase." Nadapi berru, makkeda tau berru, Allah, anak-anak padorakana napallalang ambo'na nappalena yase tudang maka nyameng. Degere. Aga nipigau ko makkiro, de to menre sale, menre duaki sale, iko menre sale, ya menre sale, nasapaki pale. Ala ko ajunai ule. Iya. Depa nadapi i Pangkep nakkeda telesseko engka tu tau janga melo lalo. Iya. Makkuatu ko engka gaga jama. Iya. Begitu. Pasti engka tau pasala. Iya. Majai lalengnge nasa de sisa gaga pembangunanna pemerintah. Sisenna makanja lalengnge nasa cappu manuku naleppo to salama aspal. Diji gaga. Itu kan. Ipasala matteru. Jadi iya ko bicara tau lino metang kalinga de gaga purana. Maka taurusu aleta, tapakanjaki karena kita akan dinilai oleh Allah dan para malaikat. Iya. Iyana deceng mo, bismillah ni. Namo siaga eganna pade to, tania to yolo bolana tau, iyaro yolo tama suruga. Aja na tau urusanna tau. Iya. Makanya tadi saya mengatakan, engka gaga yurusu, engka waramparatta, maccaki, maccaki itu. Masa mana de tulle wakkapa, wakkapa taccede ini, ndak banyak ini, Pak Bu. 1000 rupiah sesso. Iya. Demi kapang ro le waja sessoi. Makkeda 1000 rupiah, tapi sitongenna iyaro makanja, ko yulle waja i sesso 1000 rupiah, nasaba iyatu malaika e padami komputer e. Iyami nillau doang ko to massumbang. Iya ko de to massumbang, de nillau doang. Iya, makanya kenapa ada amal itu nasa Nabitta amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge wa in qalla namo cedde. Nasaba paddoangennami malaika esso ibutuhkan. Iya nengka tau cica mina bere siulang, cica tommi tu malaika e mellau doang, maka to mellau doang, uleng pema pasini lau doang. Istirahat si. Sossoi mapeddi ulu malaika e mellau doang de. Iyanatu nakkeda ko riwayat e ada malaikat itu sampai lelah menulis. Depa naselesai noki na to makkamala si sampai dia mengeluh, "Kami belum selesai mengerjakan tugas, kemudian datang lagi yang kami mau catat." Itu. Jadi itu ampai ko passidekka subuh, pokokna subuh-subuh, iya na subuh tassidekkasi, na subuh tassidekkasi. Iya. Magai, supaya didoakan oleh para malaikat. Sebab iya je tu dibutuhkangnge mega, paddoangennami malaika e. Iya metomi tu dibutuhkan mega, Pak. Iya ko to mangaji, naddeperiki malaika, massikkiri, naddeperiki malaika. Massidekkaki, nillau doangengngi malaika. Iya ko Lailatul Qadar kan notoi malaika. Malaika itu malah dibutuhkan. To massumbang nillau doangengngi malaika supaya salamaki. Iya tu, paddoangennami malaika e, Pak, illau doangengngi padatta sella deni podang. Puang, kero kasi bali bolaku masessa, tapassalamakanga, tasempoyanga dalle'na. Malaika e namillau doangengngi ko Puang Allah Ta'ala. Puang, talengngi pada iyaro nillauangengngi. Jadi paddoangennami tu malaika, iyanatu ampai bola makanja'e, iya nonroi malaika. Onrong kaminang makanja'e, iyanaritu de nasalai malaika. Kan masigi. Kan begitu? Iya. Magi WC we nayattengi mangajo ko ri lalenna. Naonrong matoto. Nasaba mabelai malaikae, setang mi okkoro. Jin itu. Makanya, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal habais." Aja na muassikkiro ko tilaleng. De nillau doang ko malaika. Assukui saliweng, kecuali maringngerangi, de na marigaga. Tapi iyako yattungkai massikkiri aja. Kayak sange paringngerang de na wedding pateddeng. Aja takkeda, "Woi, madosaka, magi anengka massikkirika ko." De, iya ku iya pole paringngerangnge, de na marigaga. Iyami nasala ko tattungkai maringngerang. Wah, makkui lalo WC massikkiri aja na jolo. Itu. Tapi iya ko pole iyaro paringngerangnge kan tidak bisa di anu nasaba iya palingnge paringngerang Puang Allah Ta'ala. Maka natuata pakkapala korangnge ko de naubba apa ko kuri laleng, mana dia tu mubba. Iya, tau makkapalae, pakkelongnge naga, kalalo tau makkelong okko WC. Nasakkinro magguru makkelong, nasang okko WC, lea-lea to onrona magguru. Itu lagi. Iya, jadi ini, jadi aja na iyanaro bettuanganna iyaro onrongnge kang kaminang makanja itu nonri malaika. Nappani je tu namagampang je tu risseng. Makkedai to panrita pahakikie, nanala matoje bicara, bicara ilmiah. Makkedai panrita pattasawufu'e, magampang matotu irisseng agae, megae malaeka'na. Iya nengka malaeka tu, engka ga, engka nalaowi malaeka magampa-gampa tu risseng. Makkeda magai, nakkeda iya mumagampang cakkaruddu, itu salah satu tanranya. Iya namugampang cakkaruddu, megai ga tu malaeka ko tu. Macawe-cawe tu malaeka. Kega wettu to cakkaruddu. Iya ko to mangaji. Nanappi dua lampa ibaca sigaruni garisi'na. Gitu kan. Itu, magai. Ina magampang memettui matae matinro karena resonansi malaikat itu memberikan sakinah dalam kalbu. Yang kedua, kega wettu. Narekko to massikkiri, madari pakkomu maccanne bilang-bilang na taddenna bawai, ke siaga ni ronna. Itu kare. Nasaba malaikat itu akan berkumpul ketika kita berzikir. Yang ketiga, kega, yako majjumai tauwe, ya nenre pakatoba ko mimbarae Muhammadar Rasulullah. Nappa nia liwe. Iya. Makko mani abatena toli galullu i matanna, lappa sipa galullu na mesi matinro. Karena seluruh malaikat rahmat itu akan mengambil saf di dalam masjid ketika khatib sudah di mimbar. Yang keempat, kega wettu, eko subui. Nasaba malaikat penjaga malam siba malaikat penjaga siang ketemu. Makanya itu ko subui ta nappai mangaji te takkeda, "Jo watinro-tinro cinampa, nappami mangaji, massalawa pi matu, ele pi tapi sedding." Magai, karena itu resonansi malaikat. Kega siwettu na maderriki cakkaruddu, iyako to tama masigie, nasaba memang masigie nonroi malaika pammase. Iya natama masigie tappa kontak je matanna, magi ro pakkandangi ko bola rondangi lettu subuh de namarigaga. Jadi, de nacakkaruddu, yakkomi masigie nappai sitengnga jang te massikkiri matinro. Engka lalo tau massempajang katulu-tulu. Iya, jadi, iya. Iya, karena resonansi malaikat. Iyanatu nappai nakkeda tau panrita, iya nengka bola monroi, de name matinro matammu, masalai bolamu. Nonroi setang. Iya, iya nengka bola yonroi, ina iyana tottama tappa macakke pappeneddingnge, tappa melo matinro matae, makanya rumah itu adalah tempat istirahat. Disebut baiti jannati, salah satu juga maknanya itu. Makkeda iya mutama bolamu, tappa manyamekkininnawa musedding, liuna sigessana ulummu, doccilimmu sibangkang uluangnge matinromu, bola kanja'na iyatu. Iya nengka bola tuli lala-lala matae makkua de je dame matinro matae, bola setang-setangenna iyatu. Iya. Magi Nabitta nasuroki bere sellengi malaika'e ko tottama bolae. Surokaki bere sellengi malaika'e to? "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyana tuttutui pintunna jingnge supaya ero jing maccio de natama ko bolae. Nasaba nagangguki ko tamai. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Gunana ibere sellengi tu rupa tauwe engkai lalenna. Tapi nasuroki tambaiwi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Okko aya'e tu, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Inarekko engka ko tama ri bolamu, bere sellengi alemu. Makanya to makkeda, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tu ibaca ko to tama bola, aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tabbere sellengi aleta, nasaba aleta mi passalama monri lalenna. Nappa tu makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin," atanna Puang Allah Ta'ala yang kae soleh. Niga ero? Para malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Itu ibaca. Engka to je tau de nabbere selleng, makkeda bami, "Kum." Aga yaseng. I punnana bola makkeda to mani lam, aga tu? Iga. Iya. Iya. Ini penting saya ingatkan, Pak. Kan iyaro bola melo masai, apalagi saya sering ceramahkan juga ini akhir-akhir. Apalagi kan idi naje makkokkoe to macapa memettona. Magi lasa silelewe na gampang. Napa itu lasa de tu gaga lette, lasa ko tania jippa lette de gaga. Nabitta makkeda, appa haddesa nauruntu, tidak ada penyakit yang menular. Yang menular itu karena jin yang memindahkan. De gaga, makkedai sahabat, "Mape na to malasa ko to pole siruntu?" Makkedai Nabitta, "Makko memeng nasaba jinna, jingnge palettekakko." Makkedai sahabat, "Ide kapa ya Rasulullah? Ina lasae hallette?" Aga naseng Nabitta, "Iyako makkedako lasae lette, niga nape paletteki tau bunga nakennae lasa?" Itu, niga nappaletteki tau tabunga nakennae lasa, makkedai, "Oh, makkiro ya Rasulullah." Iya, makkeda Nabitta, tidak ada penyakit ketika penyakit itu sendiri yang mau pindah, tidak. Hanya jin yang membawanya melalui udara. Makanya doa tolak penyakit itu adalah doa tolak jin. Makanya itu ampai suroki baca iyatu dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, supaya de nabawai lasa lokko idi. Itu kan. Tennia aja itu, makkeda pakai salama, namu iya tu lasa tattutu tode to nalawiki. Tapi ya makkokkoe kan iya tungke pasibola ya lewe. Okki lalo laleng kamarae. Apa magi aja nangka to makkibua bola, kamarae, nappa WC okki laleng kamarae. Nawa-nawai gare. Aga ko WC we? Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kan iya ribaca ko to tama WC we to? Jadi jingaroane jing makkunrai. Iya ko ibukkani pintunna WC we naibaca ero nassu jing lari lao kenre, lari lao ki kamara. Nama-nama ini gare. Atau sakalian tabbukkai WC we, pintu WC ko kamarae de nitutu, kamalao lisu. Namo kamarae mancaji WC toni. Jadi aja na tamasela, makkeda maji na cia matinro matakku magi na gangguang, aja na nabali bola ti taro-taroi. Na idi metto piarai. Kan begitu. Makanya dulu itu kan rumah WC-nya di belakang jauh. Iya makkokkoe ki laleng kamarae. Jaji aja na tahera ko tuli makalelleangi maruyakani ustaz e naturungi pusa tuli baca-bacai. Nasa manyameng-nyameng moje sa disiwenni nangka mekko WC we de nadde. Madde iparu yang kasi masuk. Iya. Karena kita yang membuat tempat. Dan itu tidak disadari, Bang. Settingan-settingan sekarang kan itu ndak kita paham. Iya matotu natteangi tau panrita sibettu-bettu pintu e. Tau matotta riolo, ka okko mije ulama e nala paddissengengnge, makkeda iya ko makkibua ko pintu palla, aja umpasilempui pintu bolamu, aja ko pintu bola, aja umpasilempui pintu kamaramu. Apa iya tu jingnge ko matterru, matterru tuttama kamaramu. Makkiro, iya matotu nahindari, katu yaseng rumah tusuk sate. Nasaba magai, iya kajingnge lalengnge matonola. Kalalengnge matonola. Itu ampai suroki lalo kanang. Itu supaya aja nato silleppo. Nappa ibaca, "Bismillahi tawakkaltu." Nappa alallahi. Nappa la haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Tellu paddoangeng iya tu, Babu. De naciddi. Tellu paddoangengngi passiddi. Cuma idi kada ko ibaca pasisambungngi. Bismillah tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata. De natassambung. Bismillahi tawakkaltu. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala wil allinrungakku untuk berserah diri ke Dia. Aja naiko malaleng. Jadi, bismillahi tawakkaltu. Asenna Puang Allah Ta'ala, wonroi bertawakkal. Nappaki makkeda, alallahi, tasarahkanni sininna akkattana allalengetta. Nappa la haula, degaga elo ulleku, tamaka ri laleng akuasatta Puang. Iyanatu nakkeda, akkali cubbuku ri pake salama'na Puang Allah Ta'ala. Deha nasisambung iyatu kui bacai. Natellu iyatu. Yopo idi ijemmu bawang, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Engka lalo natutu ingat. Keke mausu nappa nacengari coppo bolana. Naseng ko meko jokka ite coppo bolana, ko mita mopa tu rewa mopo. De napahangi, yasengnge cukup, de nicengari icukuki coppo bolae. Due, ajojona ilmu hikmah itu, iya ko amateangeng iya tu ijokkang, tadde memeng to ulunna tauwe tu ko meloi majjokka. Iyana dega jojona ulunna. Tanra metto itu. Iyana tu nakkeda coppo bolae, tennia coppo bolamu, tennia coppo bola monro iye. Ulummu iyaro mucukuki jojona. Iya ko degaga aja mujokka, abalaya tu. Iyo, pidi tuli coppo bola mi cengan, de mulle mite coppo bola, ko natoko ri monri. Itu kere. Itu yang dipakai para ulama-ulama hikmah. Iya. Jadi, itu ilmunya. Jadi, tapi ko iyanaro paddoangeng na, "Bismillahi tawakkaltu alallahi." Jadi, tale, "Bismillahi tawakkaltu." Leppangi. Jaji tapatamai aleta koro, illau permisi ki ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu apa to makkeda, "Bismillahi tawakkaltu." Iya ko makkedani alallahi, sininna urusangnge idi mi Puang tu. Wakkattai, degaga lianna. Kemudian tabacani la haula, degaga elo ulleku Puang, idi mi tu mappunnai. Jokkani, makkeda to panritae, namo nakenna ko musibah de umarigaga. Iyati ampe ko loka maccarama mabbalaka. Iya, iya. Itu sebenarnya kuncinya di situ, Pak Bu. Kemudian, yang makkeda kau nak maccaki tua, jadi akkibbuaki amala, Pak Bu, iya makanja ko ciceng mi akkibbuana de napaja jala pahalana. Na iya ko kui haddese ucuku-cukuki mega-ega. Yang termasuk amal jariah tu. Tapi iya ko maeloki mabbicara appalang kaminang malampe pahalana na maega naseng nabitta, tania masigi. Tania. Aga pale? Mengalirkan air, kata Nabi. Itu Bukhari Muslim. Iya ko engka masigi, idi tanggungi sumur borna. Yase ina masigi iya tu. Yase. Apalako to massempajang. Iya sumur bor e, iya ko napake te majjenne, makkeappalangi, wae jenne, tappa ko tanae ninung bere-bere, mancaji passidakkai, noyo ko ura serri, mancaji passidakkai, matterrui natemma ura-ura ajue, nappa iyaro ajue mabbua, kemudian berdaun, dan itu nitrogennya kita pakai, itu mancaji pahala. Kemudian ninungi tauwe, 40 essona, Makanya mengalirkan air itu adalah pahala yang tidak pernah berhenti. Nasaba namo yabbeang ennoe mancaji appalang toi. Mattemma lokko tanae. Itu dire. Jadi itu kuncinya. Jadi tasakammai cedde, makkeda mabbangung masigi. De, iyami ko nonri te massempajang, iya nabongkara te masigi, sabarani. Iyati ampe upodatte ko de ko massumbang ko masigi aja na ciddi masigi tasumbang. Pagenne i lima. Aja kan manaruttung itero kan kau pappata butuhkan to. Iya, iya ko ciddi mi tonroi naruttung ite, sabarani kakkamani ule kada laba si. De kan? Yo poko tatala i, engka koro, engka tokkoro, engka tokkoro de, makkedaki barenna. Ite kan makkiro. Jadi banyakkan investasi. Aja na ciddi mi onrong. Iya. Tapi kan Nabitta makkeda mo, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala. Pa engka to tu masigi tania karena Puang Allah Ta'ala. Mage, sisalami pegawai sara pelo mabbangun masigi. Tania karena Puang Allah Ta'ala itu. Iyanatu masigi makke itu nabongkara Nabitta. Dalam riwayat itu Nabi pernah membongkar satu masjid. Tabbangunni masigi nasuro Nabitta bongkarai. Karena tau sisala, nalo bangun masigi, makkeda Nabitta bongkar itu. Supaya rewe i pemeng napaja sisala. Jadi iya nengka tau mappangewa pegawai sara, nalo bangun masigi, suro kada bongkara iyatu. Ya? Iya, iya. Jadi itu, Pak, itu, Pak, itu masigi itu, maega tu setang ko tilalenna, tania malaika bawang. Iya. Anu cedde tu mendari yappangewangi. Iya, anu cedde. Jadi ya masigi, alhamdulillah luar biasa ini, Pak Bu. Sumbanganna tau ko de napaja jalang ero, nonori massempajang, tapi na maruttuna, sabarani. Fi dunya lillahi ta'ala, engka tu kalimat lillahi ta'ala. Tania mabbangung bawang. Jadi itu nakkeda Nabitta, nigi-nigi to bangun siddi masigi, de. Yang temme mi sisa. Engka nattama, makkeda Nabitta, "Banallahu lahu," ibangungkang istana ku lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel ko suruga, assumbani ko masigi. Nasaba engka bolata pahalana de napaja jalang. Namo de nassempajang. Iya, namo de tassempajang. Tette engka pa bolata, makkeda, mennang de nassempajang, de nassempajang, tette engka bolana. Iya. Kan makkedani bangungan, de nakkeda ipatama suruga. Iya, engka bolana tapi de natama. Iyana ti ampe podatte, magi ro, ko agamae napasitonre akimi sholawat tu saka. Ina maega aya iyaro. Sitonre iyaro, tattongangi sempajangnge, passui sakkae, assidakka koe. Magi na maega parenta, oh, iyaro sempajangnge goncinna suruga. Iyaro passidakkae, bola ko suruga. Jaji namo raji massempajang ko dega sumbanganna, de to nonroi. Itu kan. Jaji makkedaka de' gaga onrong desa, makkeda de' gaga onronna, bettuanna. Iya ko meko engka hotele'mu mabello, assempajakko, mutama, assidekkako, nengka onrommu makanja. Tapi iya tosi ko rajingi massadekka na de' nassempajang, engka onronna de'mi natama. Idi mani. Iyanaro ampai sitonra. Iye. Jadi rajing itu ampai macca tu panitia e napalalo kota amal e. Namo je de' nasiaga taliseri. Penting ada andilta koro. Apalagi ko mattengngangi nabangun tau e. Langsung semme tabbereng, talliang memang ni tallussa tabawa lokkoro. Pa iya kodi narapa panitia nalengi te kota, 40 messona nacappu. Iya. Iyo, iyo, poko langsung ittama koro manna semmeng. De' na mungkin anre panitia ko semmeng. De', na pasti maddekke, makkuiro. Iya. Naupahan na pengurusu masigi ka. Na iya to ko masigi pa pengurusu na maega rupanna. Engka gonci pokka, engka gonci pas, engka gonci Inggris, engka to gonci polo, engka to gonci teddeng. Kegasang itu pengurusu engka to gonci pokka. Kegasang gonci pokka de' sisa gaga pengurusu. Engka biasa natama tapi de' nakanubba. Gonci pokka iya to. Engka to gonci pas, cidi mi bani senajama aga, mappatuo lampu mi bawang. Isuroi mappatuo radio, nasai ko sele tuo tu de' wissengi. Itu, de' gaga, iyaro bawang AC napessa, donna purani mate, mate ni. Ina biasa gonci pas. Tapi engka to tu goncing Inggris. Oh, alena melo mala jamai. Alena mappella, alena massaring, alena bang, alena kama, alena to memang caji mang. Oh, alena maneng. Engka tu makko, jaji tu pengurusu masigi engka maneng, engka to tu goncing teddeng, de' nakanubba. Jadi, saba' nawisseng, Pak, na panitia masigi ka. Iya, jadi de' namagampang tu yurus yasengnge masigi de'. Iya. Pe makkeda ko de' na to makanja to mapaccing atinna betul-betul ikhlas mengurus de' gaga. Tapi matanra matotu. Iya nengka na tau tu okko masigi pasti tuli masussa ko tu lalenna. Iya. Tapi iya ko napatuwoi masigi e tu, insya Allah madeceng. Tapi iya ko tuwoi okko masigi e tu manrasai. Jadi tapatuwoi masigi aja tatuwo okko masigi. Ya. Sisala tu. Iya. Iya, sisala. Iya ko ipatuwoi masigi e, ibantui. De' to mala saro. Iya ko tuwo ko masigi e, tuli sappa aja maneng ka sarona. Sisala tu. Iya. Iya. Jadi, tapakanjaki. Ko masigi yurusu tu, insya Allah engka barakka'na. Iya. Iya, iya gurukku, Pak Bu, napodangnga. Tana timbunanna bang masigi e, maddekke ko sandala e, nak mitauka. Iyampai naludu sandala'na ko melo ittama pakaranganna masigi. Mitauka ko diulle pertanggungjawabkan ki olona Puang Allah Ta'ala. Namake ga tau namo pangatta'na masigi na lettu rewa. Cendele ko mai. Aga. Iya. Apa okkoe mappala sandala'na mitau ladde ko maddekke. Makanya massandala pole bolana ku mi olona palla'na masigi nataro. Engka mato sandala'na ilaleng napake. De' napalabai massu iya. Onro ladde na matika. Magai. Iyanaro pura, riwaya napodang makkeda, engka tau nak didi palapa karoma mi nassillikeng isi, 500 i taung tertunda tama suruga untuk meminta kehalalannya. Pole manre daging unta ko bolana sahaba'na, ihidangkangngi daging unta, natakko engka isinna maggoro. Rewe'i lao bolana, dare'na tauwe nola, dare' karomana. Nengka iyaro daging tuli nakarea-nakarea, de' namelegga. Naleppangngi seppi didi palapa karomana, te nassilikeng isi. 500 i taung tertunda sama suruga gara-gara untuk meminta kehalalannya itu didi palapa karoma. Maga pai dicappa lokana te ila bawang. Coba lasse mappammulai wirinna rijang lettu wirinna ilotang. Nawa-nawai gare. Maega nakenna. Iya. Apa kaingaka iya? De'na magampang, Pak, Bu. Makanya ibu-ibu e, bapak-bapak upasengi, tennia jo arone we makkunrai jolo, Pak, iya maega. Engka kamma pennena bali bolata, attaro satena, wettunna mappabotting de'pa narewe, engka senna ko bola de' narewe. Bakoro'na biasa yattari de' niparewe, taparewe maneng. Taparewe'i. Aja lalo nengka urusatta de' nasalasaina to mate. Aja lalo. Makanya Abu Bakar itu aga paddoangenna. Utakku lokko tauwe, aja to gaga sangkutanna tau lokko ria umate. Mega tu tau masalah, Pak, Bu. Iya ko engka dina inreng, aga naseng, okko pessuri monro singakko. Tau sigilingeng otakna itu. De napahangngi makkeda iya ko alena minreng, itajengngi makkamaja, de namungkin tama suruga ko de naselesai. Tapi iya ko alena pinrangengngi di tauwe, de to nawedding tama iyatu tauwe narekko de naselesai urusanna. Makanya inreng, pappinreng, dua-duanya menunda orang masuk surga. Jaji aja takkada, alena mo minreng, cocokni iya ko alena minreng, tette de tatama suruga, apa ipasilolongengngi jolo, nappaki wedding tama. Idi tona punna, mattajeng toni iwaja. Pada idi makkeda idi melliangngi tike, tapi alena makkatenni tike, aga dipigau. Kada aja jo, mula pala wenjo, na tau iya topa wajareng, iya topa maka tengnga, pekkoni. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, kalau naya, "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, maafkan ketika dia berutang, kau memaafkan, khairul lakum. Itu yang lebih baik bagimu di sisi Allah. Magai, nasaba nalawa manengngi. Makanya ko engka dita ninreng te, tanniakangngi, Bu. Aja mo tapodangngi. Tanniakangngi. Eh, Puang, iya ko nawaja iyaro inrenna utarimai, Puang. Tapi iya ko de nulle waja uhallalakengngi supaya de nahalangika matu ko esso ri monri. Aja mo tapodangi, ka de ko waja wale ka, de nawaja itu. Iya. Tawasiakangngi anakta, he, nak, engka tu yanu minrengi diku pura 5 juta, nak. Iya tu ko nawajai, nak, alamui, ale ko nawajaki. Tapi iya ko de nawaja, de nulle wajai, nak, halalakenni. Kasih tahu begitu, supaya de nahalangiki matu. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, itulah yang lebih baik di sisimu seandainya engkau mengetahui. Apa iyaro onnaro didi pala pakaromami iya sillikangngi, si 500 i tau tattunna tama suruga. Maga je ko tokko bangnge mattajeng, na degaga cinongeng okko padang mahsyar. Tetto te sitatto-tattona degaga tudangeng, engka tau nange ko pusa'na, engka to tau dareng mitti okko cappa'na ulua'na nataro pella. Sijakka matanna sopo lokko ulunna. Hanya menunggu masalah kecil. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mulemmai, mate lampu. Oh, sitengani 12. Iklangi jolo. Mapparingerrangi. Satu. Iya. Satu, satu. Satu, satu, satu. Satu, satu. Satu. Oh, iya. Jadi, itu kuncinya, Pak Bu. Parelluki matika. Iyanaro na makkeda ko engka aga-aga, Pak Bu, tapakketta lalo. Mega, mega masalah makkokkoe. Nangga biasa mi tauwe. Engka gaganna tayala mappabbottingi bali bolata, masare bali bolata, engka satena, engka beppana yala, pennena lettu bolae, cappui satena, de narewa pennewe. Engka miasenna tekkoro hajja. Aja lalo. Itu semua menghalangi masuk ke dalam surga. Iya. Ketika itu bahayanya, Bapak. Naiya ko de nipikkiriki anu makke masolang. Iya. Karena ini yang bahaya. Kemudian, upasengi walaupun engka amala makanja ladde ijama, ko to cia anteri. Engka amala ko to cia anteri. Makkedai Nabitta, "Engka ummakku matu nappai mallaleng lokko padang mahsyar, nijempu okko malaika atas perintah Allah, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la." Jaji engka tu tau de nolai teteangngi siratal mustaqim, de to nalao anteri okko padang mahsyar, de. Dan itu hadis Nabi. Pak, iyako moparo antri ko padang mahsyar, makkeda Nabitta, iyako ko barisangngi yolo mallaleng lao monri, 5000 taung muallalengi lao monri, nappa mudapi cappa'na barisangngi monri. Iyako mallaleng lao banreko, 3000 taung. Iyako tau pekkoni. Iyanatu ampai aja natu mabela, tau Pangkajenne na bawang ipasipulung okko galungnge, nappa tau ciddi sappa, aregi tillo pasae tau ciddi sappa, na dega nomor HP-na. Degaga. Mattau-taungeng maccenne mangnganga marakko degaga onrong tudangeng, degaga onrong hal kecil. Manrasaki. Iyanatu ampai natteang Nabitta ilemma tauwe kongka inrenna ko dega tanggung. Magai, Nasaba iya kokko ni esso ri monri liwani rajinna naseng Nabitta. Salama ko mopa lino engka wija-wijanna taggungi taggung lalo. Nasaba magi musessai tu tomatoammu ko esso ri monri. Depi gaga tau mangessa tanaewe. Katotu magala palette-palette palla. Magala passolo iwe galunna tau. Maega tu, parelluki matika. Apalagi anu masalah memang aja na dibicara. Iya, tajagaiwi. Namo jeloki mappangajian makkokko, Bu, maderri tongka tu anre hara yanre, kegiaseng. Mabbagi kue kotak ita yalai dua. Namo iya tu. Na ciddi mia tu hallala. Kecuali nale memang i panitia kada talani dua, de na marigaga. Iya ku yalai ciddi nappa yassillaka ciddi. De tettai haram. Nasaba engka yaseng haram li ghairiha, engka yaseng haram li zatiha. Iya ko haram li zatiha berarti haram bendana, bawi, darah, bangkai, darah, darah itu semua haram li zatiha. Engka yaseng haram li ghairiha. Hallala bendana, tapi harangi karena prosesna. Mabbagi nasi kotak ita yalai dua, itu haram li ghairiha. Iya, iya ko yanre tu mapettang ati tauwe, namo pole mappangaji, de ga ningerra ceramah ustaz e, icara maga apa ceramah, makaja aga nasa dessang, aga na dua kotak nala. Iya. Iya. Engka to tu macca ciddimi, tapi napalemba isa'na. Nabissa culena aja takkali cubbu. Iya. Iya. Matikaki, rewa illau bolae ni panreangan nana pangajari, pangajari tuli mattamussu. Isuroi tuli makkeda tuli idi mana. Magai anu mapettang tamu ko atinna. Iya. Tuli engkani ana'na doangi cedde, Ustaz, magi je namaka kunru, namo kompresor iwerrukengngi de to namainga. Iya. Anu masalah. Iya. Nasaba magi kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Sininna anu harangnge tama ko takkale, api naraka papaccingi. Aja lalo, Pak, Bu, aja tacapai. Lakkai manrei masussa. Degaga, degaga tennangeng okko rumah tanggae. Namo cedde mi ko anu mabbarakka. Pada mi ko engka gaganna te lebbi aralatta, aja lalo, atikaki. Iyaro jama-jamangnge mestine wajami 10 misalnya. Tapi to mala dui 5 juta. Makkeda takkalami wedding yala dina, yala 5 juta. Aga naseng dalam hadis qudsi saya dapatkan, orang yang mengambil sesuatu dengan melampaui batas, maka Allah akan membuka pintu supaya semua itu akan keluar kembali. Tapi orang yang mengambil sesuai dengan haknya, maka Allah akan menutup pintu sehingga rezekinya itu tidak keluar mengalir. Makanya engka biasa tu tau, Pak, ta 10 juta nalolongeng siuleng, tapi nakennai lasa anakna, pabbura ciddi pa juta nanre, nappa wedding mainge. Iya, engka to tau mancaji honorer mi okko sikolangnge, masemmeng anakna, bodrek si napanreangngi namainge. Iya. Magi na mega tau sogi, tania pabbura Singapura nanre de nulle madecengi. Padahal iya ko tau kasiasi malasa lao mi mala sirupa mi pabburana, pabbura ridi bang nanre mainge si. Magai? Karena Allah menutup itu. Iyanaro riaseng napabbarakka dalle'e Puang Allah Ta'ala. Atika, aja tasembarang mala gaga. Karena pasti dibukakan ko tania hakta. Magi maderri tu mega tau makkeda, "Maega je poleanna lakaiku, tapi de je sakadaga welli, de gaga seddi welli." Iya. Magi pe nangka guru honorer ta 300 mi sebbu gajinna siuleng, we macicil motoro matoi. Tinroi pole, natutui Puang Allah Ta'ala pengeluarannya sehingga rezekinya akan tinggal. Iyana riaseng mabbarakka. Tapi engka tau 10, 20 juta nalolongeng siuleng, tapi de sakadaga nelli. Kenapa? Dibukakan supaya dia keluar. Karena tidak ada berkah di dalamnya. Iya. Parelluki matika sekarang. Iya. Ko anu masalah ja memenna. Tahindari memeng. De to nacappu dalle halala'na Puang Allah Ta'ala yanre na to mate de nacappu. Nakkapitu maccenne malaika'e sapparengngi dalle, iya ko de nagaga. Napamengngini docileng metta sara itu. Itu tanda bahwa ini sudah jatuh. Kemudian lari lappo lekka itu, engka ko tuju lekka itu. Wae macakke pada Iya, berarti itu sudah tanda bahwa rezekimu sudah mulai ditutup. Manessa tu. Na de nacappu tu, Pak. Na makkedami, iya tu dalle'e, genne'mi na lebbi, de nakurang. Itu gaga tau kurang dalle'na, dicukupkan dan dilebihkan. Kega tau ipalebbiang dalle'na, tau maccae mabbage. Tapi iya ko de namacca mabbage, napalette'i Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka tau yaleng asogireng, sisenna de namabessa, lette iyatu sogirengnge bangkarro'i. Nasaba magai? Dikasih amanah tapi dia tidak tunaikan. Makanya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, iyaro tappatingerrang mabbagiangengngi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala podangngi malaika'na, "Ini hambaku amanah. Maka serahkan kembali." Makanya engka tu tau laipancing okko Puang Allah Ta'ala, iyale dalle, tapi de napassui, lette tu dalle. Nasaba tugasta memang sebagai khalifah untuk membagi rezeki. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Assidekkako, degaga tau kasi-asi nasaba passidekka." Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala. Aja naje'na Puangnge, bupatie na bawang, ko engka tim sukses na naleddui na de nabbagiangngi tappa makkeda aja namolling monri tu, alena mitu malai. Makko mati itu. Iya. Apa dua rupa tu, itu, okko bupati itu, Pak, ko engka pejabat, aga, tim sukses sibawa relawan, de napada tu. Iyamitu tuli madeceng tim sukses e. Apa namo ikala punggawana sukses to. Asenna mopa tim sukses. Iyamitu biasa manrasa relawangnge. Paccappui dina degaga nalolongeng. Senna relawan. Sisala tu memang. Makanya iya nangka nakkeda tim sukses aja mo tamaladda manu. Engka tu pallolongenna. Ko makkeda relawan, wah itu. Iya. Kemudian, 5 pi menne, saba sitengngana 12. Makkoye. Kega tau iyaro naseng Nabitta, makkeda de naanteri ko padang mahsyar, nasaba nappai mallaleng dijempu. Siapa itu, kata Nabi? Makkeda Nabitta, nanigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Iya. Jaji tau massumbangnge de nissengngi niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbang. Aga naseng Nabi? Jalan menuju ke padang mahsyar sudah dijemput oleh malaikat, dibawa ke ila rafiqil a'la. Dalam riwayat itu disebutkan, orang-orang yang berjalan bersamanya itu bertanya, makkutana, "Kegi le yanu ketta onna sibawaki malana na tadde bawang? Kegi lo?" Makkeda, "Ada yang mengambilnya." Puang Allah Ta'ala massurong. Nah, makanya iyanaro tajama, Bu, sapparengngi laleng. Makkeda pekko carana, maka motoi ga lalenna. Engka pesantren okko kampotta, ada isseng matu makkeda niga yaleng. Iya, usahakangngi nengka passidekkata rahasia. Talipongi pimpinan pesantren, talipongi pembina, "Tabe Ustaz, engka ga anak yatim, engka ga anak kurang mampu ko tu makkapala Korang?" Kada iya engka. Tabe siaga pakkemajana siuleng. Anak-anakku tu makkeda 500 sebbu. Iya pawajareng tapi melo tulunga. Aja tapodangngi ero anak makkeda iya wajareng. Aja na tapodangnga asenna, aja to na tapitangnga taunna. Aja to tapodangngi ero anak makkeda iya bantu. Selesai matu massikola ero anak, siruntukki saliweng, tidak pernah kita tahu bahwa kita yang membantunya. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidekkai de nissengngi niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iya, itu orang yang dijemput langsung. Yo, pokokna pasipulung anak yatingnge, nappa nalengang pello, nappa de na langsung. Iya. Makanya usahakan nengka amal rahasiata yang orang tidak tahu. Nasaba iyatu ko passidekka kan matingka-tingka. Engka passidekka, tauwe suro malai. Bisa moi massidekka makkoro. Engka tau millau sumbangan takkeda, "Engka goncing onro adikku, loni tala." De nulle perreng apa makkedaki dia ko nala maneng de. Ha, cappuki tu. Iya. Itu sedekah yang bukan kita yang menentukan, dia sendiri yang mengambil berapa dia mau ambil. Iya. Engka to tu magampang, ko engka gaga yakkatenninna macarepa, nengka tau melo sumbangeng, ko tibanni kantokku, labani ko tu siame muala. Iya, makanya tu, itu aja nih dikere macarepa limakku idi, nako ti ko tu siame tala. Makkeda, "Weh, maka watangnya tu, Ustaz." Pakai yang kedua. Tapamessengngi dita ko kantotta, iyana lalo cilengengngi, tatutu'i matatta, disiagi-siagi tajeppu koro tapatama ko cilengeng aja tita. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga, nalengnga, de to bilangengngi parewakengnge." Itu janji Allah. Yo, pokoi gettengngi na disiratu isoro sipe mentama. Naseng mega ladde. Iya tona buru, iya tona 5.000. Itu. Jadi itu ada amal-amal rahasia itu, Bapak. Jadi makanya pasang ini penutup. Jangan semua ibadah itu mestinya engka pakkasiwiatta memang betul-betul mahabbah ilallah. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Itu bisa dihitung. Sholat sunnah duha bisa dihitung. Bisa dihitung. Sholat sunnah rawatib bisa dihitung. Bacaan Al-Quran bisa diprediksi pahalanya. Tapi mesti engka pakkasiwiatta, de naleppakengngi lillah. Karena hanya qalbu yang disebut dengan tafakkur. Makkoro ini sempajang sunnah. Makkoro, masero lebbi ni maseng. Kenapa? Karena dia tidak punya lafaz, tapi dia hanya dekat dengan Allah. Dalam hadis qudsi disebutkan, siapa kalbu yang dirindukan oleh Allah? Pilihan di hadapan Allah adalah ketika ada orang berkumpul, berbicara, tapi kalbunya terkoneksi dengan Allah, walaupun dia berbicara dengan manusia. Itulah kalbu yang dirindukan oleh Allah. Daripada iya makkatenni bilang-bilang tapi maggosip. Macam ni mati bilang-bilang. Karena saya. Iya. Jadi bukan tasbih yang menjadi ukuran, tapi bagaimana kalbu kita bisa dekat merasakan kehadiran Allah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.